Билинге олоққа эркиһи олоққа эрелләхтик олороргар, бигитик олороргар өссө каны качество бар болун бараган. Отулеле хамнаста болохтах, оғларын кытты бирге болохтах. Элбэх биреметин оғларын кытта тарыннанды. Өрөбүлләрин, тон билинге о жер жонундук наханнук потак быгыла бар занятыйдар быгылахты. Аны гүйяға барыта тиер, только но өйден оңырықырынан. Үшөй хел яқынады, республика хабаққа. Үшөйге тардыған. Үшөй олық кәлбітінгенне, оны бил яқынады. Білені тапты қанады. Жоны көтті шөй сығаннақ болы қанады. Эйғас болы қанады бәйті. Оннан бәйті мне олық тоқтан да толы баққа өліхетки боланады. Онтон мен абар жолур тибек бағылақ. Сыл турорунан жөй уруккуны камсиммәккәрә билген туқтук. Билинге олоққа хөптү бәһәрнән ондан сыл турорунан леләхын. Оны ти аргына харабатыгын эхелләрди. Ити олох хук болоннады. Бәдәле туақтарына хатан үлелехтә, хаҗыла тарына хатан үлелехтә. Инде диһанныбын. Анна. Кинеге күстә хананы. Онна тулуру. Туақтан дәңнебәккә иннеләр хаты бара турдуннар. Элбэгол эле ханады. Элбэгол үле. Самый главный ол. Эркейттен эре билир денеллер. Аныгы эдер жөнөр бары эрелләк буллактарына. Кай бары чөчө тугу барыр ситиетсеп, кай бары эрки оны керели берер була чөчө тугу барыр оңорор. Та берелләк бит. Беге көлүнө дәрелләк бит. Онтон дальше көлүнө дәрелләк булыр багарабын.